Norok video title logi norok buji kana ang tama topic ti kok sanai NIS tama tebin sang tama angka jara madhyamik ba 12 fail ngai tone rok ba mark kom ngai pass khane rok norok yang ti porkheroi easily bhabe mark kaham tai madhyamik ba 12 pass khlai mano ba jara samung khai tone rok ba chakri khai tone rok ban thani time kari kai porinani borok ba haine yang ti boni qualification bari mano ba borok jodi no madhyamik ba 12 fail no yang ti borok pass khlai mano easily bhabe tini ang o video slamani karon ka koma student rok ano comment ri sama tongo dara sungje ejono nomo oborok sungno care khaya tai borok sungno kok samarok khana to ya khay kok sawo tai sung thikeno pokhero phiaba sini subject to absent rok phayo tai RW phayo te sung apni bagai sung phelungo aba haimang sung 4 bosor 2 bosor aba ke sini time loss ungo tini bong ni bagina video maslam ka tai jodi no non rok pokher na ni bakha songi to hakai norok amai contact kai ani bising ti kai norok service ka ham banai tai jara bakha songi to ne rok agent katal nomnai hene bakha to ne norok belekeno sadang khai nomde koma agent tongo samung kaham kai khlaya a samung kaham khaine bagai service kaham kari meya koma bisi kok tongo ang norno yang ti share khalalia engkai ani kaisa awa hai NOS link tongo norok ang mai contact kai ba ani bisi ti kai no jeke les khaijang mani tenon jai somosya mani je service hame phai mani abrok ang kha khayo norna kaham kan service kaham khai renai engkai jara NIST ritonai student rok borok semarok azroni behavior rok bahai tai ang azrona sanamo sungo no please nongni student rok na saknai ngatang di borno kaham ka service na nai di noni rangni ungkulokota khaisik di tangi hengkai student rok khub kosto kheno o jaga opposition phaio boni kosto no buji di